Ei kaháni cúru óde eggúa hawa loiyóre. Hawa íba eggúa gasór théilar mazé boi táikke. Hawa íba aró hañdi hañdi sinta ókkol gorér. Yíanottún eggúa burá maincé hawa íbaré lot faiyé. Hawa íbattú burá maincé fusár gorédde, "Tui kiyólla hañdódde?" Hawa íbaye zuab dedde burá manúiccúare, "Añár fédara abas yián loi, hala rong yián loiyóre aññí bicí sintat mazé así." Hawa íbaye hoódde, "Aññí honó góror dorozar mazé boilé mottor añáre gail diyóre duñrai de féla." Burá manúic íbaye hoódde hawa íbaré, "Tottú ki bointo mazar?" Hawa íbaye báfedde burá manúic íbattún bicí dhemak ókkol táibo, eén hoiyóre hawa íbaye báfer. Tóile hawa íbaye zuab dedde, "Añár eggúa tuñí añc banai do." Tóile burá manúic íbaye aró ki hoó soiya, "Tóile tottún añcor dháke zaa foribó." Tóile hawa íba añcor dháke giyé. Hawaye fusár gorédde, "Ó añc, tui bicí kúcir mazé asós?" Añce zuab dedde, "Aññí hongila kúcir mazé así yían tui hoói faros né? Aññí bicí ocántir mazé así. Aññí kiyólla cántir mazé así dé, híyan kibáfe buijjós? Añár zagar mazé tui óti bóli buzí faittí." Ehón hawa aró konfiyús mikká óigiyoi. Tóile burá manúic íbaye hoódde, "Aññí toré añc banai dim, tóile ekkán corot." Hawaye hoódde, "Ki?" Burá manúic íbaye hoódde hawaré, "Tóile agottún añcor dháke zaa foribó." Tóile hawa íba añci añci añcor dháke giyé. "Ó añc, toré de dóla hísafe, sáf hísafe, sáf sútara hísafe bekkúne dei fare," eén hoiyóre hawaye fusár goijjé añcottún. Tóile hawaré zuab dedde añce, "Toré yían hone hoiyé dé aññí kúcir mazé así dé yían?" Añcor hotá fúni baade hawa goru suda mikká óigiyoi. Tóile añce hoódde, "Añáre zodi duróttun honíkka saitó sailé sai nofaré, faní loiyóre eddhoilla ói zaigói." Étunor mazé hawaye hoódde, "Tor zindigir mazé zodi ingila duk óiye dé óile tui haddhíkka bointo soós?" Tóile añce zuab dedde, "Aññí zodi mouka fai eggúa tutar dhíkka boniyum. Hongila cúndor, thúñth asé dé lal, hongila ail, hongila cúndor lage," añce hoódde báiyain. Tóile ehón hawa loiyóre, añc loiyóre tinnúa sairgúa faáror mazé zai baade tutaré lot faiyé. Tuta lot faiyér ar hawaye hoódde, "Ó tuta bái, tuáñr zindigir mazé, tuáñr laifor mazé tuñí bicí kúcir mazé asó fálla." Tóile tutaye ítara dunúzonoré ki hoódde yían soó. Tóile tutaye hoódde, "Tuáñráre hone hoiyé dé aññí bicí kúcit así bóli?" Étunor mazé hawaye hoódde, "Tottú ar ki poblem?" Tutaye hoódde, "Ibá honó rong né, fata loiyóre eddhoilla ói zagói. Noóile tuáñra soó. Tuáñra añáre tinnúa faáror mazé tuai baade lot faiyó dé, ónno fodde yíanolla bóli aró boóut tuta ókkol lot faiyó, kintu fata loiyóre eddhoilla dé yíanolla bóli añáre ónno fo." Étunor mazé hawaye hoódde, "Tui haddhóilla bointo soós?" "Moiyuror dhíkka bointo sai." Moiyur hoóde íba hongila cúndor, dhoilla bodhoilla rong ókkol asé. Ó zagattún moiyur ibáre saité ókkol aiyé. Étunor mazé itará tinízon moiyuror dháke foóñiccé goi. Itará tinízone hoódde, "Ó moiyur bái, tuñí hongila cúndor, tuñí bicí kúcir mazé asó fálla." Tóile moiyure hoódde, "Aññí hongila kúcir mazé así dé," eén hoiyóre moiyure ki hoódde fúno. Moiyure hoódde, "Hone hoódde aññí kúcir mazé así bóli? Añár dhíkka perecanir mazé honíkka nái." Étunor mazé hawaye hoódde moiyuroré, "Tuáñttú ki perecani?" Moiyure hoódde, "Tuáñra eggúa díyan diyóre eggúa abas aiyér, íba fúni soó." Hawaye hoódde, "Étunor mazé ibá kiyór abas?" Moiyure hoódde, "Étunor mazé cíkar goróiyattú, follóinga ókkoltú añáráttun hári hári taá foré." Tóile moiyure hoódde, "Añáráre cíkar goróiya ziín asé, íine lot faile añárár fak ókkolóttun fóoir ókkol tulí tulí loféla, hongila hoctho ókkol fai." Aró moiyure ki hoó soiya, "Añárár gaattún zetón fóoir ókkol loféla, añárár gaar cúndor ókkol zagói." Étunor mazé hawaye hoódde moiyuroré, "Tottú haddhíkka bointo mone hoór?" Étunor mazé moiyure zuab dedde, "Aññí eggúa thor dhíkka bointo sai," hawaré zuab diyé dé. Tóile moiyure ki hoódde soiya, "Tottún honó dhor nái, tottú honó bói nái." Haré hoódde? Hawaré moiyure hoódde. Aró moiyure ki hoó soó hawaré, "Tottú honó dhor nái, honó follóingar dhor nái, honó cíyarir dhor nái. Karon toré honó follóinga ókkolé, cíyar goróiya ókkolé, honó maincé toré fizarat bóribou dé, yían honó hálotor mazé bói nái," eén hoiyóre moiyure hawaré zuab diyé. Moiyure hoódde hawaré, "Tor cúndoijja zindigi cúndor bafe soli farot," hawaré hoódde moiyure. "Tor ingila cúndoijja zindigi yían aññí sai," eén hoiyóre moiyure hawaré zuab diyé. Iín fúniyóre hawattún bol fori giyói. Hawa íba yíanttún ammotto zibá burá manúic asé, íbar dháke aiccé. Étunor mazé burá manúic íbaye Haware hoódde, "Hoó ya, aññí toré ki banai dim?" Hawaye hoódde, étunor mazé burá manúic íbaré, "Añáre kessú banai diya noforibó, añár zindigi yá bicí cúndor asé." Eén hoiyóre Hawaye zuab diyé. Ó báiyain ókkol, e kaháni yíanottún añára buzí faridde nizoré ar ezzon loiré konfiyas nogoijjó honó hálotot. E duniya yíanor mazé honó hálotor mazé ar ezzon loiré tulona nogoijjó, ar ezzonor konfiyas nogoijjó. San loiré, beil loiré honó hálotor mazé konfiyas no. Kiyólla bóli hoilé, zar thaimor mazé te foódde dé híyanolla bóli. Tuñí tuáñr zindigir mazé honíkka loiré tulona nogoijjó. Tuáñr laifor mazé, tuáñr zindigir mazé tuñí zeddúr asó, eddúror mazé tuñí bála asó. Tuáñr zindigir mazé tuñí bicí bála asó, tuñí zeddúrot asó, eddúror mazé. Acá gorír aziyar bídiyor mazé tuñí kessú buzí faijjó. Tóile onorá ki buzí faijjó, komen boksor mazé hoiyé, ar faille bídiyo uggúa cíyar diyóre fottí musolman báiyaindóre, fottí báiyaindóre saibólla cúzuk gorí diba.